Ti Masakbayan. Ti napalabas, simmaranta ni Aisa, iti inawagan da ito ni Dennis. Iti matpakturya, naasidag da Dennis kankora, kat iti agangay, agayan ayat dan. Kabayatan na, naliday unay ni Aisa, nga agpadpadaan iti awag, wano isasangpat ni Dennis. Iti may sangal daw, inawis ni Doris ni Aisa, ama pandag pasyar ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy ta seryeta yu ita alawas anapulwan. Jak impagaro, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya ti kunam? Mapantag pasyar iti parke? Kan mangan iti restaurant? Oh, apay anapamulagat ka. Dakis ka din no mapantamot ijay syudad nga agpasyar. Damag kukat adda paktorya nga asidag iti may sa aparke. Paktorya iti asidag ti parke? Wan, barang no makita ta ni Dennis ijay. Agurigor ni mami. Jak mapanawan. Tasayang mat numang rekap ti karinderya. Ay, agkurigor ni tita. Sayang. Sige, jak nga rodan sumurot no di ka umay. Inton maminsan langan. Mabalin mo lang tamat ti mapan no kayat mo. Ay na naganganas nga rod no kadwa ka. Tainta kitaan ni Dennis. Addan to siguro gundaway nga agawid. Mangnam na maakpay laeng nga umay naksarong karan. Agurigor kayo matgayam tita. Basit laeng da ito'y balasang ko. Naarbisan lang amin idikalman. Kat nabanbanugak. Awisak ko man ni Aisa. Tamapan kami agpasyar ijay syudad. Ngam agsakit kayo matgayam. Kayat ka din ni Aisa timapan ni Jay syudad. Kasla kayat nasaan, tita? Anya day ta kayat nasaan balasang ko. Makamay-mayat. Ngam no kwa, agbabawi. Inton kwan, kayat nakanuman ang tita. Ay. Nasaysaya at no sumurot kan ka. Tapno makaaliwaksay. Awan ita ni Antik. Awisan ka man nga umay iti balay, tawan ka dua. Ikulong mo nagtiaso yo Taamangan no kumagat da. Mabuti nga ka makagat. Nakakulong da. Ibulos ko lang ang ida no itirabi ingag may saak. Inday to nga rot balayo ti pagawinan tayo to nagretira tayo. Wana, ngam ag-take out tayo ti makan, tapno saan tan nga agluto. Areglado. Adamat malabasan ta a restaurant no mapanta iti balayo. Gayam, nagturugam ka di dirabi eh. Pudno ka dit imbaga ti kadwata, anagawid kayo kano ije balay dakora? Wala bro. Agmay-may sa kanong amin. Kat, anya itan? Ijay ka kadi nga agawid no awan ni Antina? Anya pa nga. Iso na lang. Tanong mapanak. Ag-take out kami iti makan. Saan kami ngagluto? Ha? Nagasto kayo nga ron ano kasta? Agasam, tasan kayo pa'y gayam nga agluto? Pagustuak pa lang ita. Ngamin to nagasawa kami. Saan kumatan nga ipalubos, Ay, anyan ti maaramidan ti ayat. Saan samatan nga no, gayam? Kastapay mo't atadamo. Agbaliw to ti amin, gayam. Maragsa ka na, tasikan ti sumukat ka ni angkel mo, akas inhenyero. Amang ano siya ti ibaon na iti maaramid a pagadalan iti kabangi-banga ili, mami. Kasta ka di, mayadayo ka nga rod, no kasta iho. San na bale, kanayo naktumat nga agawid dito eh. Tinasken, kat adda-adagos proyekto nga inted na kanyak. Sa bagay, adu di ta tinakaturpos, ngam awan pa'y pagtrabahuan da. Iso ang nagasatak, mami. Imbaglakit din ta da ulitag mo ang nag-retire. Saan ka kumaadagos amakastrek iti trabaho? Kanayon nak nga aglaladot.
ken sa anak ang nagsaili itaabulan. Kaya't mo asawan? Nagbunga tinaramid ta? Nalabit. Sa anak matan ang nagsaili. Kaya't asawan day ta, ang nagbunga. Saan ka di? Amo ka din niya antim ti may papaniti day ta? Saan pa'y? Masigurado ka makapungtot na maamuan na ti amin. Sigurado nga ibaga na iji balay mi. Naungat ka di ti amam? Uy, wana, sapay karatista ti amak. Ha? Karatyan na ka day jay. Kugtaran na ka. Kad sigurado ang mablo ka. Ay kat agkalay sa tangarudan. Tapno di nakugtaran ako nam. Awagak lagi ti dadakkel ko. Tama panta makisarita ka lagi ti dadakkel mo. Anya ti kunam? Natulagan ti kalay sayo? Uwan, ngam ijay sa kano lugar tayo ti pakaangayan ti selebrasyon. Taddan sa kano parikot ijayan dakora. Kaya't mo asawan. Agkalay sa kayo dito'y syudad. Ngam ijay ayan tayo ti resepsyon. Uwan kayam. Addan to mabagaan amang isaganay ti amin iji balay. Masapul nga ron tilugan no kasta gayam. Kalpasan ti kasar, mapantayo ijay lugar tayo ako nam. Adda amo ti anti ni Cora, ang driver ti bus. Iso ti maarkila apagluganan nagiti makitabuno dito syudad. Dagiti mo't makidaya ka lugaran, ijay danto lugar tayo nga aguray. Katwa na. Kalpasan ti kalay sa. Ijay kami tun lugar tayo nga agyan ka ni Cora. Agsubli ka nga ron nga aghelper iti talyer. Wala bro. So na lang, tabas ti sapol ijay. Ta saan akanayon nga andag patarimaan. Di may mayat nga ron dito'y. Kuna ni Cora, adinan kayat ti agtrabaho iti faktorya. Saan tayo mat nga umanay atallo, ito'y kwarto nga ababangan ta. Iso nga agawid kayo ni ijay lugar tayo? Uwan gayem. Saan nga umanay ti sweldo, no agabang kami pa iti sabali a kwarto. Agyaman kami, ti dadar ayo. Hintay amin iti lugar mi. Agpasyar tayo ijay. Makita tayo matlangan ti lugar da Dennis. Anya itayon tinagan ti lugar yo, Dennis? San Vicente. Hintay iti ilim a San Vicente, gagayem. Hala, kakabsat. Agpasyar tayo ijay lugar mi. Maragsakan lakit din ni Cora ijay. Aday tatiba sa pagluganan tayo ang mapan iti ilim eh. Hala, kakabsat. Umunag tayo ni Tibos. Mayat apagpasyaran ijay San Vicente. Pumibinakan ka, ha? Ta ijay sangot ti pagyanan tayo kadaan ti. Sige, kumput ka lang kanya. Anya ka di tinagan ti ili a pangipatakderan nyo iti pagadalan, iho. San Vicente ka no, mami. Ijay ti pangipatakdaran mi iti pagadalan. Saan gayab unay nga adayo dayta nga ili? Asidaglaang dito'y dayta. Nang nangag kunday ta nga ili, ngamjak pa'y nakadandanon. Nalablabsak dayta nga ili, no adda papanan mi idi kadagiti gagayam ko. Kaya tsuka di ti sumurot no mapanak ijay, mami. Umay ka matagpasyar, ah. Wansa mapanak tumamat agpasyar. Saan na bale? Tamabayag kayo mat ijay. Tadakkel mat apasdag ti aramidan niyo. Itaman pa yan naragsak ka, anabigatan, anak ko. Kwa mami, natagtagainap ko ngamin asim mangpat kampay idi ni Dennis. Umanay la apakaragsakam titagtagainap. Ado titagtagainap asaan apumudno. Ay nga maguray ka. Anya ka di ti maipapan iti tagtagainap mo. Kwa mami, kampay idi, ada inyawat na asingsing. Nagragsak anang iyawat kanyak. Anya, dayta tinaitagtagainap mo? Abay ka di mami, ada ka ti dakas na tinaitagtagainap ko? Adya ka mo, ngam ko na damana, ano maminsan kat baliktad ti tagtagainap.
Ni kasla kamot abay iti kasarday ta ayos mo, Alex. Ha? Si kamon gahayam, Doris. Apay, di mo ka dinadamag ti maangay apadaya di tabalay da Dennis? Padaya? Anya nga okasyon? Asino tinagluto? Am-am mo ti ante ni Cora. Asino akora? Jak maawatan? Anya ka di ti okasyon di tabalay da Dennis. Saan yung kadingam mo? Nagkasar ni Dennis. Dito iti pakaangayan ti resepsyon. Ije balay dati kayat ko asawan. Paumayin ti bus ang nagluganan da. Imunaak, tasabali ti nagluganak. Anya? Ditakan! Nagdardaras aping manaw. Saan da nga tanga imbaga kadakwada? Apay ang nagdardaras aping manaw. Ay sa, insangpad ka nun ni Dennis tinobya na. Anya ka diti sasawamon. Di ka maawatan. Nakita-kitay ni Alex, idilim mabasak ijay batog da Dennis. Iso ka no ti may nga abay iti kasar da Dennis, kan ti agnagan iti Cora. Anya? Agkasarda? Nagkasarda ka nun ijay syudad. Padayala ang ti maangay di tabalayda. Imposible. Sana pud no dayta. Inakpan kan. Pimanawan, ay, surutak! Apay, nagturong ka dito'y. Kat saan ka mat nga imbitado? Adang agpay sulong table ditoy. Nakasagana anap-apan ti lamisaan. Nakay parabawan dagiti plato. Basbaso kan wine glass. Intan ay sa, kababain no adda makakita ka data. Dandanida siguron sumangpun. Mabitlang. Iga magpay ti lamisan iti maudi aguntaway. Kas ti tirumbang iti daytoy. May burandisan dagiti baso kas kada kutsara kan tinidor. Tipay may sa alamisaan. Kastoy! Ay, sahos nun! Ay na, masapol ang mga yabak iti kadwak. Iguyod mi nga yawit ti kayong ko. Dinan amutar aramiden na. Anya ti ko nambalasang ko. Naawanan iti po o tigayam mo. Gapo siguro iti banog kan sakit tinakam tita. Idi nakadanon kami iti balay da Dennis. Imburandis na dagiti nakasagana a plato kan kutsara a nakaparabaw iti lamisaan. Anya, naaramid ti anak ko ti kasta. Nasaktan una itirik na ti anak ko. Iso anak kaaramid iti saan a maiparbeng. Imbaglakit di tawan pa'y dagiti sa nga ili, tita. Kasi mati anak ko. Nang namnama iti awan. Wan nga rod, binasted na amin ang nagaramkan ko na. Tanapud no unay ti panagayat na kini Dennis. Anya tinapasamak ditoy? Ni Aisa, kaslag bala itay. Imburandis na dagiti nakasagana alamisaan. Imbaglakit din tawan pa'y timakan an ay parabaw. Anya? Naaramid ni Aisa reta? Apay gayam. Saan mo ka di nga impakaamukan kwa na ti kasar mo? Madlaw ko, katnas daaw, kan agsangsangit. Nalipatak nga imbilin, abaga ang damit ko ma. Saan nga ta ti pagarup na? Kat agayan ayat kayo? Awan matimbagbagakin ko na, may papan iti ayat. Nga manipod agad adal kayo, kat da kayo nga minti kanayon nga agkuyog. Ti amo ti kaadwan, kat girlfriend mo. Anya tinapasamak dito eh. Apay na iburandi sa amin na kita. Kwa, andalaan ka no imbay nga agballa. Ingoyod na nagtilupot nga ap ti lamisaan. Ayan day tangag balla tadang rakman. Pay amon, sana bale, ta baliwan da tarimaanan ti lamisaan. Apama na mapidot da dagiti na iburantis.
No nadanon tayo day tangagbala, sigurado ang nakaraman kanya. Ala, inta pa egtugaw iti may sa alamisaan. Nakasagana na para kadata. Sige, madamamot ti panag-serve dagiti daduma para iti makan. Ngam no makitak ti nasaw nga agbala, agbabawi iti inaramid na. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauwan. Jack Impagaror. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay